what's up guys? This is Unique English Basics with Mahari. Guys, how's everything going with you? Today I'm going to teach you about like these quantifiers. Much, many, a lot of, a few, a little mean like a I just want you to try to be with me from the beginning to the end, right? And then don't go anywhere, don't forget to take notes. Note መውሰዳችሁን አትርሱ. Stay with me, all right? Okay, so what is the difference between these two things? Match, esteem. Match, what is it? Match. Match. Is it correct to say I have match friends or incorrect? ብዙ ሰው አሁን ለምሳሌ I have match friends ይላል አይደል? Is it correct or incorrect? Incorrect. Why is incorrect? Match uncountable. What about you? Is it correct or incorrect? I have much friends. I have match friends ይላል. Is it correct or incorrect? It's incorrect. It's incorrect because match is used. Match is used for uncountable now. ለምን ነው የምትጠቀሙበት? uncountable በሉ እስኪ። Uncountable. በአማርኛ ለማይቆጠር ስም ማለት ነው። uncountable nouns ለማይቆጠር ስም. For example, you can say water. Say water በሉ እስኪ። Water. Oil አይደል? dust አቧራ። ይሄን መቆጠር ትችላለህ? አትችልም። ስለዚህ ለማይቆጠር ስም ነው ይሄን matchን የምትጠቀሙበት ማለት ነው። Do you understand me? ታዲያ እንዲህ ከሆነ how much money ለምን እንላለን? I don't have much money ለምን እንላለን? ስለዚህ match ለምን money ይቆጠር እንደ ይላል? አይቆጥ ለምን ለምሳሌ money ስትል ለምሳሌ ዶላርስ ትላለህ ዩሮስ ትላለህ ይቆጠራል። እሺ ግን አይቆጠርም። money ማለት ነው money ማለት ብር ማለት ነው እንዴ? እሺ ገንዘብ ደግሞ አጠቃላይ ኮንሴፕት ነው አይደል? ጽንሰ ሐሳብ ነው ኮንሴፕት ነው። ለዛ ነው የማይቆጠር ያለው እንዴ ገንዘብ ይቆጠራል የሚለው ሰው አለ። I'm not saying dollars and euros. There are some currency units የምታበዟቸው currency units አሉ አይደል? ዶላርስ ማለት ይቻላል ዩሮስ ማለት ይችላልላችሁ። ነገር ግን money የሚለው ግን ኮንሴፕቱ አይቆጠርም ማለት ነው። Do you understand me? አንድ ገንዘብ ሁለት ገንዘብ ትላለህ እንዴ? ትላለህ? አንድ ዶላር ሁለት ዶላር ትላለህ አይደል? አንድ ገንዘብ ሁለት ገንዘብ አይባል። ለዚያ ነው I don't have much money. Do you have much money? Do you understand me? Yeah. So match is used for what? For uncountable nouns, especially during negative. አረፍተ ነገሩ ምን ከሆነ ኔጌቲቭ ከሆነ during negative and interrogative. And what? Interrogative. During negative and interrogative sentences. All right. ስለዚህ ለአረፍተ ነገሩ ምን በሆነ ጊዜ ማለት ነው አረፍተ ነገሩ ምን በሆነ ጊዜ ኔጌቲቭ አፍራሽ ወይም ኢንትሮጌቲቭ ጥያቄ በሆነበት ጊዜ ናውኑ ደግሞ የማይቆጠር ከሆነ we use match እንላለን okay use match. For example, give me an example. I don't have much money. I don't have what? Much money. ብዙ ገንዘብ የለኝም ነው የሚለው አይደል? I don't have much money. This is negative አይደለም እንዴ? ምን ይልበለናል ማለት ነው? Match is used for what? For uncountable noun during negative and interrogative sentences. አረፍተ ነገሩ አፍራሽ ከሆነ negative. Don't is negative here. Yes or no? During negative and interrogative. ጥያቄ አድርግ እስቲ ደግሞ do you have በለኝ እስቲ ብዙ ገንዘብ አለ በለኝ እስቲ do you have much money? አሁን አረፍተ ነገሩ ምን ሆነ አረፍተ ነገሩ hey interrogative ሆነ. So match is used for what? Uncountable nouns during negative and interrogative statement sentences. So አረፍተ ነገሩ መጠይቃዊና አፍራሽ ሆኖ የማይቆጠር ስም ከሆነ what can you use? match እንጠቀማለን ማለት ነው. So match is this, right? So do you have much water? Do you have much oil? Do you have much money? Right? You can say like that. Okay, that's very good. What about like many? It's many ሳይቺ እቺኛዋ many. It's many. የማን ኦፖዚት ናት? የማን ኦፖዚት ናት? የማች ኦፖዚት ናት? እቺ countable countable plural ይሆናል። ስለዚህ many is used for what? countable plural. ለምንድን countable በልሲ የሚቆጠር ሆኖ ምንድን plural ብዙ countable plural. During what? During negative and what? Interrogative. During negative and what? Interrogative. ከማን ጋር ተመሳሳይ ሆነ ማለት ነው? ከማን ጋር ተመሳሳይ ሆነ? የሚያመሳስላቸው ማችና many ምንድነው? What is the similarity between like much and many? Both are used for negatives and interrogatives. Yes or no? Both are used during negative and interrogative sentences. But the difference is this one is used for
uncountable noun, whereas many is used for countable plural. የሚቆጠር ሆኖ ብዙ ይሄ many ማለት ነው። But the similarity between much and money, both are used for negative and interrogative sentences. ሁለቱም ግን ይሄና ይሄ የሚያመሳስላቸው ምንድነው? Both are used ለኔጌቲቭ ለአፍራሽ አረፍተ ነገርና ለመጠይቃዊ አረፍተ ነገር ነው ሁለቱም እንጠቀማቸው። That's the similarity between them. ተመሳሳይነታቸው እሱ ነው። The difference is visible. difference አሁን በጣም ግልጽ ነው። Many is used for what? For what? Countable. For countable singular or plural? Plural. So can I say I don't have many sisters or many sisters? Which one's right here? I don't have, but see, I don't have many sisters or sisters. Hey! Sisters. Sisters. I don't have many sisters. Very good. I don't have many sisters. I don't have many sisters ማለት አችልም ነው። I don't have many sisters. ለብዙ ነው ብለና countable plural ነው ብለና I don't have many sisters. Right? Which is negative አይደለም? እንደማች አሁንም ለኔጌቲቭ ነው የተጠቀምበት። እሺ just use እስቲ ብዙ እህት አለ በለኝ እስቲ እንዳልክ do you have many sisters? Do you have many sisters? እስቲ በለኝ do you have many sisters ማለት እስቲ Do you have many sisters? አሁን ለሁለት ነገሮች ተጠቀምኩበት። many የሚለው ነገር አንደኛው ለአፍራሽ አረፍተ ነገር፣ ሁለተኛው ለኩዌስችናል ለኢንትሮጌቲቭ ተጠቀምኩበት። ስለዚህ ሲሚላሪቲ ያለው ማን many እና match ምን አለው? there is a similarity between match and many ማለት ነው። አሁን ደግሞ ወዴት እንሄዳለን ማለት ነው? ወዴት እንሄዳለን? ወደ a lot of እና few ወደሚል እንሄዳለን ማለት ነው። Do you understand me? Yes. But many እና match ለአፈርማቲቭ አንጠቀምም። የግድ ኔጌቲቭ እና ኢንትሮጌቲቭ ነው እያልኩ this is in most cases አብዛኛውን ጊዜ in most cases match and many are used for negatives and interrogatives ለመጠይቃዊ አረፍተ ነገርና ለአፍራሽ አረፍተ ነገር የምንጠቀም ማለት ነው እንጂ there is a time that we use many for positive and much for positive statements too, but that is something which is rare ነው ለማለት ፈልጌ ነው። You got it? Yes. All right, good. Okay. አሁን ደግሞ ማን ያለን a lot of let's see a lot of what is it? A lot of. ምን ማለት ነው? ብዙ ማለት ነው አይደል? ስለዚህ ለምሳሌ እቺን የምንጠቀምባት አፈርማቲቭ አረፍተ ነገሩ ምን ከሆነ ብቻ ነው? አፈርማቲቭ ፖዚቲቭ ስቴትመንት ከሆነ ብቻ ነው። ተጓተናላ ፖዚቲቭ ስቴትመንት ነው። በቃ አፈርማቲቭ ነው ፖዚቲቭ ስቴትመንት ከሆነ ብቻ ነው የምንጠቀምበት። ለምሳሌ I have a lot of money በልሲ I have a lot of money. Say it again. I have a lot of money. Don't say I don't have a lot of money. I don't have በልሲ a lot of is it right or wrong? Wrong. ምንድን ብለናል? እዚያ ቅድም ምንድን ብለናል? A lot of is only used for affirmative or positive sentences. We don't use it for negatives. We don't use it for questions. Do you understand me? There is a time that some native speakers use it conversationally while speaking. I might be writing, but just I am teaching you academically accurate English that a lot of is used only with affirmative or positive sentences. Do you understand me? Yes. I have a lot of money. She has a lot of money. He has a lot of money. Something like that. But like instead of saying that this, as he got a lot of million, በማን መተካት ትችላለች ትክክል ለማድረግ many. I don't have what? Many. Oh, much. Sorry. አንተ ምን ሆነ ነው? ምን አስበህ ነው አሸናፊ? እንዴ many ምን አባለ? I don't have much money. But see, I don't have much money. I don't have much money. So I don't have much money. All right. So a lot of is used only አረፍተ ነገሩ ምን ከሆነ affirmative ወይም positive አረፍተ ነገር ላይ ማለት ነው። Do you understand me? Yes. This is so a lot of one thing that is that a lot of is used for both uncountable. For both what? Uncountable and countable. And what? Countable plural. Countable plural. ለሁለት ነገር ነው የምንጠቀምበት a lot of is used for both uncountable and countable plural. ለሚቆጠርም ለማይቆጠር መጠቀም ይቻላል ማለት ነው። Do you understand me? ለሚቆጠር ስምም ለማይቆጠር ስም መጠቀም ይቻላል። Like for example, you say like I have አልክ ከላይ ያለውን እስቲ a lot of money አልክ አይደል? I have what? A lot of money. A lot of oil አልክ እስቲ oil ዘይት ላድርግ I have a lot of oil ብዙ ዘይት አለኝ አልክ I have a lot of oil. Okay, that's too good. And what is the other one? I have a lot of friends. I have what? A lot of friends. I have a lot of friends. ብዙ ጓደኞች አሉኝ አልክ friends የሚለው ምንድነው? Countable? Plural ነው singular? Friends ጓደኞች ብዙ አይደል?
countable plural እንደዚህ ማለት አትችልም ነው I have a lot of friends ማለት አትችልም I have a lot of friends I have what a lot of friends because you know a lot of is used for affirmative or positive statement this okay for what for countable and uncountable now plural I mean oh this is a big mistake that I'm making for በጣም ተሳሳትኩ ይላል አይደለም for uncountable and what እንዴ countable plural አትሉም uncountable ስትዝማሩ ይሁን ምን ሆነ ነው አንተ ቆይ ምን አስባችሁ ነው ኦኬ እሺ uncountable በሲ uncountable ይሄኛው uncountable አይደል ይሄኛው ነው ስለዚህ uncountable ቢጽፍ ሌሎቻችሁም ዝም ከሱም ያላችሁ ካላችሁ አስተካክሉ አሁን ማለት ነው ኖትስ ተወስዱ ማለት ነው ስለዚህ እጄ ነው ስተቱ የመጣ እዚህ ላይ ነው ትንሽ አንዳንዴ እኔ ሼልዝ ምናምን እንዲሞቅስ እኔ እንደዚህ ሞቅስ like I didn't drink any alcohol ጠጥቼ ያለ የሚሞቀኝ like I love teaching ማስተማር ደስ ስለሚለኝ ነው alright so uncountable versi uncountable say it again and countable plural አለ እንዴ countable plural okay countable plural የሚቆጠር ሆኖ ብዙ ማለት ነው እዚህ ጋር ደግሞ ቃሉን እኮ እየጠራውት ነው ለካ አኑ እየጽፈዋለሁ ዛጋ ወይ ጉድ አሸናፊም ዝም እሱም ዝም እሺ እዚህ ጋር ደግሞ ምን አለ ማለት ነው uncountable አለ የማይቆጠር አለ ስለዚህ የማይቆጠርም ተጠቀሙበታቻል ለሚቆጠር ብዙም ተጠቀሙበታላችሁ ማለት ማንን a lot of ነገር ግን አረፍተ ነገሩ ምን መሆኑን ቼክ ማድረግ አለባችሁ affirmative or positive መሆኑን ለጥያቄ ለኔጌቲቭ ምናምን አትጠቀሙ a lot of ሚለውን ነው ተግባብተናል a lot of plus one but a lot of ማለት it's in American English a lot of is British it's okay no problem right ሁለቱም ትክክል ነው ማለት ነው am I clear ግልጽ ነው ወይ okay that's a good thing አሁን ማን አለ ደግሞ ማን ይቀራል a few በልሲ a few በልሲ versus few versus what few a few means some a few ማለት ነው a few means some ምን ማለት ነው some ጥቂት ማለት ነው so and few በሉሲ few means almost no ማለት ነው almost none almost what not ምንም እንደሌለ ይቆጠራል ስለዚህ አሁን I few በሉሲ I have a few friends በሉሲ I have a few friends ጥቂት ጓደኞች አሉኝ I have a few friends I have few friends በሉሲ ምን ማለት ነው I have few friends ማለት እንደሌለኝ ይቆጠራል ጓደኛ እንደሌለኝ ነገር ነው እንደሌለኝ ነው ጓደኞች እንደሌለኝ ነው but I have few friends but see I have few friends I have few friends which one is negative few is negative and a few is positive right understand so I have few friends all right what's the similarity between this few and few similarity between few and few both are used for countable plural የምንጠቀመው እነዚህ ለምንድን ነው ማለት ነው ለcountable plural ነው የምንጠቀመው I have a few friends I have few friends the meaning is different but the structure is the same structure አንድ ሆኖ meaning ይለያያል I have a few friends ጥቂት ጓደኞች አሉኝ I have few friends ምንድነው ምን ማለት ነው ጓደኞች ምን እንደሉኝ ነው እንደሌለኝ ነው ጓደኛ የለኝም ማለት ነው በሌላ ባል ዜሮ ነው almost ማለት አይደለም ያው የለኝም ማለት ነው ጓደኛ ምናምን ስትሉ ነው ማለት ነው right do you understand me ቁጥሩን በጣም እንትን ሲሆን ነው ማለት ነው very small number of friends ሲኖራችሁ I have few friends ስላላችሁ ማለት ነው do you understand me all right that's it ስለዚህ a few ስለዚህ ሁለቱም ለምን ነው የምንጠቀምባቸው few እና few for countable singular or plural countable plural የሚቆጠር ሆኖ ለብዙ ማለት ነው ሁለቱም እንደዛ ልዩነታቸው የሚኒንግ ዲፈረንስ ነው ማለት ነው am I clear am I clear can I say like I have a few water ማለት ይችላልው I have a few water ማለት ይችላልው lemon water is uncountable now can I say I have a few gas I have a few oil I have gas of course gas there is some ያኛው gas ምን አይነት gas እንደሆነ ነግራችኋል የሚቆጠር gas ማለት ነው understand so I have a few but see I have a few oranges I have a few oranges but see I have a few for orange so yeah, I can give you one አልከኛ ጥቂት orange አለኝ ስለዚህ a few ማለት ጥቂት ማለት ነው few ማለት ነው almost ነው እንደሌለ ነገር ነው do you understand me እንደሌለ ነገር የምትቆጥረው ነገር የምትጠቀምበት ማለት ነው that's the difference the same is true for a little see a little but see a little what's ያሸናፊ a little say it again a little okay ይሄኛውስ ምን ያለ little but see what's the difference between a little and little what's the difference between a little and little ያው መሰለኝ ያው ማለት እንዴት like this is used for uncountable እነዚህ የምንጠቀመው ለምንድን ነው ለማይቆጠር ነው እሺ uncountable now ለማይቆጠር ስም ነው ማለት
the difference is a little ስትሉ some ማለት ነው ጥቂት ማለት ነው አሁንም ልክ እንደማን a few እንደሚለው some ጥቂት ማለት ጥቂት ምንድን ጥቂት ሆኖ ለማይቆጠር ነገር ማለት ነው do you understand me whereas little በልሲ little almost not ማለት ነው almost not almost not ምንም የሌለ ነገር እንደሌለ ማለት የሚቆጠር ነገር ስለዚህ I have በልሲ hey I have a little water በልሲ I have a little water. ጥቂት ውሃ አለኝ ማለት ነው I have little water በልሲ I have little water. ምን ማለት ነው ብዙ ኃይል በቃ የለም ጥቂት ውሃ የለኝም ነው በቃ እንደዚህ እንዲያ ነው do you understand me ስለዚህ የዚህ ኦፖዚት ነው ማለት ነው right little ስታውት ኔጌቲቭ ማለት በራሱ ጊዜ ኔጌቲቭ ነው ማለት ነው do you understand me Yes. so that like what the difference between this a few and a few the difference is the meaning difference ምንድነው እዚህ ጋር and what is the difference between a few group and a little group this one is used for countable plural ለሚቆጠር ብዙ a few እና few but these a little are used for uncountable nouns ለማይቆጠር ስሞች ማለት ነው do you understand me I hope you understand what countable and uncountable means right ገብቷችኋል ሁለቱ አይደል countable uncountable is there any kind of like confusion here confusion አለ ወይ እዚህ ጋር are you clear with it but ግልጽ ነው አሁን ገብቷችኋል አሁን ማንን አየን a lot of much money a few little a little በጣም በእንግሊዝኛው ውስጥ ወሳኝ ናቸው እነዚህ ነገር እዚህ ደጋግማችሁ ተማሩ ደጋግማችሁ አንብቡ do you understand me and then have a good understanding these are not the only quantifiers in English በእንግሊዝኛ ውስጥ እነዚህ ብቻ አይደሉም quantifiers የሚባሉ there are a lot of quantifiers so I can just bring out the quantifiers in part 2 of our lesson this is Unique English Basics and Amharic with Mahari guys don't forget to subscribe to my YouTube channel and then subscribe like ያረጋችሁ እንዳትረሱ here is my message for you and then anybody who is interested in learning online classes just don't forget to give me a call and if you are interested to come again our office we are located in front of where Gast building Siamasi Mikael at ሉልታዝ ይላል ቢልዲንግ ላይ 8ኛ ፎቅ ነው የምንገኘው ዘመን ባንክ ያለበት ሲኤምሲ ሚካኤል ላይ እዛ ጋር መጣችሁ እንግሊዝኛን እንደዚህ ፍትፍት አድርገን እናስተምራለን እናስነግራለን እና ለማምዳለን በጢሙ እንደፋለን ኦኬ